kõige vahvam rubriik siin maailmas on minu meelest inimesed, kes ta on, kuidas ta sinna sai ja mismoodi ta toimetab. Mitte, et ma klassikaline klatšimut Tartu Anne linnast oleksin või seda olen tegelikult ka. Ma olen terve elu klapid peas kõik oma nahal järele proovinud, kuni ma avastasin, et sa vana, maailmas eksisteerib lisaks sellele viisile ka veel üks teine variant. Ja selleks on teiste õnnestumistest ja vigadest õppimine. Tänases episoodis on meil külas Marge, kes tutvustab meile maailma, mis on minusuguse lihtsa inimese jaoks äärmiselt kauge. Naine, kes on sukeldunud hobuste maailma ning kes on päriselt kogu oma hingega asja juures. Ta loodab näha oma hobuseid võistlemas võistlusel, kus peaauhind on $10 miljonit. Saates avaldab naine, kas talle meeldib peale hobuste ka mehi taltsutada. Miau. Tere tulemast kuulama Tairi Kaarnas saadet, kus me toome teieni eestlased, kes on pakkinud kokku oma 8 asja ning kolinud Austraaliasse. Tere Marge, tere tulemast saatesse. Tänases episoodis on meil külas naine, kes tegeleb sellise alaga, mida mina isegi mitte kunagi proovinud ei ole. Räägi meil ise mõne sõnaga, millega sa tegeled ja mis rolli sa kannad? Ma töötan võidusõidhobustega, ehk siis Eestis ei ole meil üldse galopivõistlused, galopihobuseid, et on ainult põhimõtteliselt hüppamine ja koolisõit ja kolmevõistlus, natukene mingil määral ka traavisporti, aga et galopivõistluseid meil üldse ei ole. Ja siin on Austraalias on see väga-väga populaarne, et isegi inimesed, kes hobustega üldse kokku ei puutu, et kõik lähevad pubisse ja jälgivad neid võistluseid ja panustavad hobuseid ja et igaüks midagi sellest teab, et see on nagu rahvussport siin. Galopihobune, mida galopihobune teeb? Kas galopihobune on see, kes hüppab? Galopihobune peab kiiresti jooksma. Lihtsalt hästi kiiresti jooksma. See on tema mõte. Neil on siin erinevad vanuseklassid, erinevad distantsid ja siis põhimõtteliselt võitja on see, kes esimesena on üle finišijoone. Okay. Neil on väikesed jokid on selges, kes siis neid keeravad ja utsitavad. Mis asi neil seljas on? Väike joki. Joki on siis see ratsutaja. Inimene? Miks sa ütled väike? Sest et nad on tavaliselt hästi lühikest kasvu ja ütleme, et keskmine joki kaalub kuskil 50 kilo, 50-55 kilo. Et minusugused pikad koljatid väga siis hobuse selga ei saa. Sa pead ikka väga kõhna, väga light selle jaoks olema. Vau. Kas galopihobused on sinu hobi või see on su kutsumus või see on su töö? Eestis ma alustasin siis sporthobustega, et ma tegin hästi palju hüppamist ja ratsutasin noortehobustega ja siis siin nüüd ma ise üldse ei ratsuta, et ma töötan nendega, ehk siis ma töötan kasvanduse poole peal, et me kasvatame noori hobuseid ja mul on nüüd endal ka 3 ära, et siis ma paaritan nendega iga aasta ja mul on endal paar varssa, keda ma kasvatan ja siis hiljem müün. Et rohkem kasvatuse poole peal, et ma väga enam ei ratsuta. Okay. Mul on endal hobune, kellega ma vahepeal ratsutan, teen mõned võistlused, aga see on siuke väga minimaalne hetkel. Ja kaua sa oled üldse hobustega tegelenud? Ma alustasin, kui ma olin 9-aastane. Et meie külas Eestis Kloogarannas oli üks hästi tore naine, kellel olid Islandi hobused. Et oli see veterinaar ja siis mina ja mu õde ja sõbranna hakkasime tema juures ratsutamas käima. Okei. Ja kaua sa Austraalias oled olnud? Ma tulin see esimest korda 2010, siis ma olin Port Hedlandis aasta ja siis läksin tagasi Eestisse, tagasi ülikooli
2,5 aastat Eestis ja siis tulin tagasi Perti. Me üritasime siis Perdis elama hakata, aga see väga kaua ei kestnud, siis me ikkagi leidsime oma tee üles põhja kaevanduslinnadesse jälle. Ja siis mul oligi hobustest oli päris pikk paus, 4-5 aastat, et üldse hobustega ei tegelenud. Okei. Ja mis sa ülikoolis õppisid? Majandust, raamatupidamist. Miks selline valik, kui ise oled loomainimene? Põhimõtteliselt, kui ma gümnaasiumi lõpetasin, siis ma ei teadnud, mida teha ja siis mu ekspartner soovitas majandust minna õppima. Ja siis me tegimegi seda koos, kuna arvasime, et peab midagi õppima, mis nii-öelda raha kunagi sisse tooks. Kuna ma teadsin, et ma tahan hobuseid nii-öelda üleval pidada tulevikus, ehk siis peab midagi valima, mis võimaldaks mul head sissetulekut. Et sa suudaksid mõelda kaasa ka peale lihtsalt kasvatamise ja ma ei taha öelda laudas olemise, aga et oskaks ka numbreid ja võib-olla niisugust majandust ja nagu majapida, okei. Kui meil siin inimeste maailmas keegi kuhugi võistlema tahab minna, siis need persoonid peavad tavaliselt räigelt vaeva nägema. Treenivad nii, et ninast tatti lendab. Näljutavad, et kaalurubriigis püsida ja palju muud. Kuidas on lood hobustega? Millised on ühe hobuse ettevalmistused ja treeningud? Tavaliselt võidusõiduhobune alustab oma karjääri, kui ta on alles 1,5 aastane. Et siis nad saadetakse siin kusagil seda hobuse breikeri juurde, kes siis paneb neile sadula selga, õpetab neile kõik esimesed manöövrid ja kuidas edasi minna, kuidas peatuda, ehk siis teeb nendest hobuse, et inimesed vundamendi siukse. Ja siis tavaliselt nad lähevad treeneri juurde talli, siis nad teevad sellise esimese sissejuhatava treeningu, mis on ainult mõned nädalad, ehk siis päris nagu võidusõidu raja peal. Ja siis nad lähevad puhkusele, siis nad tavaliselt puhkavad kuskil 3 kuud, et nad on lihtsalt Koplis oma sõpradega, söövad rohtu, neid toidetakse, tekitatakse, lihtsalt vaadatakse nende järgi. Ja siis nad tulevad tagasi treeningusse peale 3 kuud. Mõnikond rohkem oleneb, kui palju aega hobusele vaja, et nii-öelda kasvada. Ja siis nad tulevad tagasi treeningusse, siis teevad jälle väikese prepi, eks nad ainult võib-olla 6 nädalat, 8 nädalat, et õpivad, mis see on, et olla võistlushobune. Hobuse ettevalmistus ei ole nii traagiline, kui on inimeste oma, nagu ma aru saan. Ja nad alustavad neid vaikselt, sa pead neid nii-öelda üles ehitama ja õpetama neile kõik algsed tõed ja andma neile ka vahepeal aega, et need kasvada ja areneda. Ehk siis väga-väga mitu korda nad käivadki nagu tallis siis jälle välja puhkama. Ja siis, kui nad on piisavalt kasvanud ja piisavalt arenenud, siis alles hakatakse neid edasi pushima nii-öelda seda kiirust. Et siis nad tavaliselt kord nädalas, 2 korda nädalas hakkavad hästi kiiresti jooksma, aga peamiselt hästi kaua ehitatakse seda fitnessi ülesse. Kui tihti võistleb üldse üks hobune aastas? Et kui inimene käib, ma praegu siin mõtlen fitness-alal, et nad käivad 2-3 korda aastas võistlemas, et siis kui tihti hobune võistleb? Siin tavaliselt, kui võistlushobune hakkab võistlema, siis nad võistlevad iga 2 nädala tagant tavaliselt. Ja siis kuni see oleneb jälle, kui vana on hobune, kas tuleb mõni vigastus, kui hästi hobusel läheb. Näiteks ma räägida, minu enda hobune tegi oma esimese võistluse ja see oli nii-öelda proovivõistlus. Ja siis 2 nädala pärast ta võistles uuesti ja siis ta oli juba väga palju õppinud oma esimesest võistlusest, et ta juba jooksis koha peale,
ja siis 2 nädala pärast ta tegi oma 3. võistluse ja ta võitis. Ja siis me olime sellega nii rahul, et me kohe saatsime ta Koplisse, et andsime talle vaba aega, kuna ta tegi nii hästi, et siis nagu ta saab vaba aega. Et see on nagu tema preemia. Ja kas hobused teevad steroide? Ma olen kuulnud, et siin mõned treeneritel on mingisugused viisid, aga see on kogu industry on väga reguleeritud, et võistlushobustel kogu aeg võetakse verd ja kontrollitakse, et ei oleks steroide ja sugu erinevaid ravimeid nende süsteemis. Kuidas milline see steroid üldse võiks olla, mida hobusel anda, kas see on sarnane nagu inimesega või oled kursis? Ma väga ei tea sellest maailmast. Ma ise ka, ma ei tööta nii-öelda nagu võistlushobustega iga päev, et ma töötan kasvanduse poole peal, et meil on noored hobused ja me vaatame oma märade ja siis nende varssade järgi. Ja siis me valmistame neid noori hobuseid müügiks ette, et see on minu peamine töö, et ma ise ei treeni hobuseid. Ja siis mina ja teine töö Klaare, et meie siis teeme kõik tööd ära. Ja ma Laaraga, ma ei olegi väga suur ülemus talle, et ta on ka väga kogenud hobustega ja me rohkem toimime nagu tiim, et me teeme kõike koos ja et vahel mina pean lihtsalt tegema rohkem otsuseid ja tema ilmselt peab mind rohkem minu järgi tegema, aga et me töötame nagu tiim ja aga siis meil on vahepeal on meil rohkem inimesi tööl, ehk siis kui nüüd augustis varsad hakkavad sündima, et siis me peame võtma rohkem inimesi tööle. Et ma olen leidnud, et isegi on lihtsam võib-olla õpetada välja uusi inimesi, kellel nii-öelda ei ole väga suurt kogemust, kui need inimesed, kes tulevad enda meelest väga suure kogemusega ja siis tegelikult see meile ei sobi. Et mulle ilmselt meeldib rohkem nii-öelda inimest õpetada enda järgi. Nullist. Ja, on ja. Siis saad ise modelleerida, kuidas on ja mis on. Ja väldid seda väitlusmomenti, et tema on harjunud terve elu nii tegema, et kuidas teie siin nüüd niimoodi teete. Ma olen sellega nõus. Mis asju sa Eestis ajasid? Eestis ma ei ole mitte kunagi Eestis tööl käinud, et mul Eestis töökogemus puudub. Et kooli kõrvalt oligi ma kogu aeg käisin ratsutamas, et see oligi minu iga päev peale kooli, kohe talli. Mul oli kuskil 4, 5, 6 hobust iga päev. Kõik nädalavahetusel pidin minema võistlustele, mis mu vanemad käisid minuga võistlustel. Et see oligi meie elu. Kõik oli ümber hobuste. Hobuste, jah. Mul on jäänud kõrva üks selline arvamus ja ütlus just nimelt loomaarmastajate kohta. Ma olen loomasõprade käest kuulnud sellist lauset, et mulle meeldivad loomad rohkem kui inimesed. Kas sinu loomaarmastus tuli ka kuskilt sellisest kohast, et sa oled pidanud inimestes pettuma? Ma ei tea, kas just pettuma, aga ja ma arvan, et mul on loomadega mingi eriline tunnetus, et ma tunnetan kuidagi loomi ja ma olen suhteliselt introvert, et ma pigem veedan aega loomadega, kui käin väljas ja suhtlen teiste inimestega ja pidutsen ja et see ei ole päris minu teema. Ja mul on kodus gecko, see on siis siuke sisalikulaadne elajas ja mu partner on ka introvert ja ta võib reaalselt lihtsalt 20 minutit jutti istuda puuri ees ja lihtsalt vaadata teda. Et ma täitsa mõistan sind. Räägi sellest ajast, mil sa otsustasid kolida Austraaliasse lähemalt. Kas sind ajendas seda tegema mingi spetsiifiline murdepunkt või kus oli sinu elu tollel hetkel?
Ma olin just käinud 1 aasta ülikoolis ja siis minu ekspartner, ka Eesti poiss, et tema sai sõjaväekutse ja pidi minema sõjaväkke, aga ta kindlasti seda teha ei tahtnud, see oli tema jaoks kõige suurem aja raiskamine üldse. Ehk siis ta otsustas, et tema tuleb Austraaliasse. Ja siis... Ehk siis põgenes ära? Põhimõtteliselt. Ai. Saab niimoodi teha, et sa tuled välismaale või? Tal läks õnneks ja siis tema tuligi siia enne. Mina jäin tegelikult Eestisse, kuna ma ei olnud veel päris kindel, et kuidas ikka niimoodi, ma ikka veits kartsin siia tulekut. Just selle põgenemise plaani pärast või? Üleüldiselt, et ikkagi ma ei olnud väga Eestist kuskil käinud ennem seda ja mul olid oma hobused Eestis. Mõtlesin, kuidas ma niimoodi ära lähen, kuidas ma niimoodi ema-isa juurest ära lähen ja kuidas me seal ikka hakkama saame ja kuidas kõik läheb, et siis me teimegi plaani, et tema läheb ennem. Et meil oli siin ees oli tuttavaid karatas, et siis tema läkski sinna. Ja siis, kui ta oli seal sisse läinud, siis ütles, et kõik on hästi ja kõik on okei, et ma võin nüüd minna. Ja siis ma läksingi kuu aega hiljem, lendasin otse Karatasse. Okay. Port Hedlandisse. Port Hedlandisse. Mis oli sinu eesmärk, kui sa tulid siia? Et lihtsalt tulid siis kaaslasega kaasa või siis sul oli ikkagi eesmärk teha karjääri, teenida raha või mis su eesmärk oli? Kõige esimene kord ikkagi oli see, et ma tulin tema järgi ja siis plaan oli ka, et me töötame, seivime raha ja siis reisime siin. Sellest plaanist midagi välja ei tulnud, sest et raha oli väga hea meie jaoks, tulles Eestist mitte kunagi töötanud ennem ja siis saime väga head töökohad Port Hedlandis, kus raha oli tõesti hea. Ehk siis me töötasime terve aasta, seivisime nii palju, kui me saime ja siis viisa sai läbi ja siis pidime tagasi Eestisse minema. Ja siis me kogu aeg jäi selline tunne, et me küll lähme tagasi Eestisse, tagasi kooli, aga et kunagi tuleme kindlasti tagasi ja reisime seda, mis esimese aastaga ei jõudnud teha. Mis tööd te tegite siin kõige esimesena? Esimene aasta ma kõigepealt sain paariks nädalaks töö kohe hotelli, et koristasin tube mõnda aega, paar nädalat ja siis mu partner sai ehitusele tööd ja siis ma sain tema kaudu ehituskoristusele, siis ma koristasin uusi maju mõnda aega, mis oli 12-tunnised päevad, väga hea palk. Kui palju saab üldse ehituskoristus siin palka Austraalias? Port Hedlandis, siis see oligi põhimõtteliselt mu teine töö, sai $30 tunnis. Väga hea. 30 korda 12 siis päevas. Ja me töötasime 6 päeva nädalas, et väga hea raha. Väga hea raha tõesti ja on ja. Ja siis seal töölt edasi me saime mõlemad tööle nii-öelda teetööde firmasse, ehk siis nemad tegid teetöid ja muid igas siviltöid ja siis firma kaudu tegin oma liikluskontrolli tiketi ja siis tegin seda mõnda aega. Ja igast erinevaid teetöid sai ka labidat visatud ja asfalti pandud ja aga hästi huvitav oli, et midagi sellist, mida Eestis poleks kunagi teinud, et väga lahe. Ja ma ise olen ka teetööde karjääri siin ehitanud ja olen ka kõik näinud ära, kuidas teed ehitatakse, fundamentaalselt tean täpselt, kuidas see siin käib ja päris huvitav on tõepoolest. Mis sa tegid seal täpsemalt, et sa vist nagu ma aru saan, et masinaoperaator ei olnud? Esimene aasta kohe ei olnud, siis kui ma tagasi tulin paari aasta pärast, et siis ma juba sain sõita seal teerulliga ja firma kaudu tegin ka veoautoload ja sain sõita veoautoga ja sain ka proovida eskavaatorit ja igasugu erinevaid masinaid. Jah,
eriti introverdil on tegelikult mõnus niimoodi masinatööd vaikselt nokitsedes teha. Et see on niisugune, istud seal masinas, keegi ei sega siin, teed rahulikult oma läpid ära, mis nad paluvad ja päris hea on tõepoolest. Ja liiklusreguleerija samamoodi, tehes teetöid, siis ma sain päris palju nendega seal suheldud, et nii kaua kui ma ootasin seal oma järjekorda. Samamoodi väga hea palk liiklusreguleerijana saada. Ja me käisime ka erinevates kaevandustes tegemas, et kaevanduses siseselt nii-öelda teid ehitamas ja et oli väga teistsugune kogemus, väga, väga äge. Ja miks sa sealt ära tulid, miks sa tahtnud seda head raha enam teenida? Kuna meil oli vaja, kuna me teadsime, me tahame siia pikemaks jääda, siis meil oli vaja ikkagi viisa võimalust. Ja siis mu ekspartner leidis töö Onslow'sse ja selle firma omanik oli siis nõus talle pakkuma sponsorlust. Ehk siis me kiiresti pakkisime asjad kokku ja läksime Onslow'sse. Ja siis me saime viisa selle firma kaudu Onslow's. Siis me pidime tema all töötama paar aastat, et see viisa saada, me mõlemad. Ja mis tingimused olid siis, kaua aastaid te pidite olema sponsori all selleks, et saada viisat? Ma vist mäletan, et see oli 2 aastat, aga tegelikkuses me ainult töötasime aasta. Et ta väga sellest et siis, kui me olime projekti ära lõpetanud, et tal oli okei, et me lihtsalt liikusime edasi ja aga ta kirjutas ikkagi välja, nagu ta oleks olnud seal. Vedas, sest minu meelest ma olen kuulnud neid sponsorviisa jutte küll ja siis need tingimused, et inimene peab kuskil kellegi jaoks töötama aastaid ja andma ära enda noorusaega, see kõlab lihtsalt nii hirmsalt minu jaoks, et jah, ma teenin küll raha, aga tegelikult ma töötan kellegi teise jaoks ja olen terve aeg hõivatud enda eluga lihtsalt selleks, et saada ühte paberit ja siia jääda. Et jah, minu jaoks õnneks väga kaua ei olnud, et ja tegelikult mulle väga meeldis see aeg Onslow's, et meil oli väga hea tiim ja õppisin väga palju uusi asju, et me ehitasime uusi maju Onslow's ja põhimõtteliselt töötasingi päris ehitajatega iga päev ja olin nende käsilane ja abiline. Nende abiline, et täiesti nullist olen näinud kõike, kuidas siis maja ehitatakse ja ise täiesti katuse kruve sisse lasknud ja küprokid pannud ja kõike teinud. Kas sa oled siuke küsimuste küsija ka, et kui vaatad, et keegi midagi teed, siis küsid, et miks sa seda nii teed või sul lihtsalt, sa olid seal kõrval ja sa... Ma pigem vaatan, kuidas keegi teeb ja üritan sama hästi järgida. Okei, jah. Oskus terveks eluks. Ja noorena palju sa kokku puutusid siukse eluliste asjadega, et kas sa tuled siukesest perest, kus sulle tehti pigem kõik ette taha ära või sa pidid ise ka käe külge panema? Me nii-öelda elasime ikkagi maakodus, et pidime ise aitama puutöödel ja uues aiatöödel ja selliseid asju, aga muidu nii-öelda mu ema tegi mulle kõik ette taha ära, et nõusid ei pidanud pesema ja pesu ei pidanud pesema ja et selliseid asju pidanud tegema. Aga nii-öelda maatöödega oleme ikka olnud kursis. Ja, et päris nisanäpp ei ole. Ja kuna me tallis pidime kõike tegema, et heina tassime ja kaera ühest kotist teise valama ja et hästi palju hobusetöid. Ja mul tegi ka ema kõik ette taha ära ja kuigi mu partner täna neab seda, sest et nüüd ma pean ju kõike nullist õppima mingil määral, siis mingil määral on minu meelest see hästi positiivne, sest et terve see noorusaeg ma sain tõesti elada oma nooruselu nii, nagu ma tahtsin ja ma sain teha, mis ma tahtsin ja ma sain kasvada ja areneda nii nagu
täiesti ilma piirideta. Et ma tunnen, et see oli arengule kuidagi hästi hea. Kuidas sinu kodune elu oli? Nüüd tagasi vaadates ma võib-olla natukene kahetsen, et ei veetnud piisavalt aega kodus nende vanematega, sest ma olin kogu aeg Tallis. Ja mõtlen kogu aeg, siis kogu aeg. Et peale kooli otse Talli ja jõudsin koju alles 8-9. Siis oli, emal oli toit vallis, sõin pesus õppima ja niimoodi iga päev. Et nädalavahetusel vanemad käisid minuga võistlustel, et see oli hästi tore. Wow. Aga nii-öelda sellist pereaega, ma arvan, et jäi meil väheseks. Mu vanemad olid hästi toetavad, et nad viisid mind Talli ja tõid mind Tallist, kui oli vaja ja väga sellist pereaega oli meil ilmselt vähe tänu sellele. Ja millegipärast ainuke mälestus, mis mul hobumaailmaga oli, on see, et see on hirm kallis spordiala. Ja ma mäletan, ma võisin autoaknast Tatripakil vaid hobuseid vaadata. Ja kui ma küsisin, et Tairi ka, siis öeldi, et ei, sulgpalli võid minna. Et kas see on siis tõesti nii kallis spordiala? On kallis. Ratsatreeningud on suhteliselt kallid. Enda hobuse pidamine on väga-väga kallis. Eriti Eestis, seepärast, et sa pead oma hobust pidama Tallis, talve pärast ja kui sa tahad korralikke treeningvõimalusi, siis see peab olema maneesiga tall, treeneriga tall, et see on väga-väga kallis lõbu. Ja. Palju maksab üldse üks hobune Eestis? See väga oleneb, aga kui me vaatame ikkagi sporthobust, siis seal noored sporthobused, kes alles alustavad seal oma võistlusteed, on see võib-olla kuskil 10 000 ja siis mida rohkem on hobusel kogemust, et seda siis kallim. Juhu, lemmik on aeg kõigi lemmikuks ajamulliks siin universumis, on aeg reklaamipausiks. Tänases reklaamipausis ma reklaamin seda reklaamipausi siin. Lubage tutvustada reklaamipaus. See siin on pisike mõnekümne sekundiline auk saates, mis hakkab olema osa saatest absoluutselt igas episoodis. Kui sa tunned, et sa soovid seda auku täita kas iseenda, enda toote või enda teenusega, siis tea, et see auk siin on sinule. Kirjuta meie veebilehele tairikaarna.com ning saa ise selle reklaamipausi staariks siin. Tule ja täida auk. tairikaarna.com. Ja kui võrrelda Eesti hobuse hinda versus Austraalia hobuse hind? Kui sa tahad ikkagi korralikku, hästi kasvatatud, hea sugupuuga võistlushobust, nad on ikkagi väga kallid. Et siin Lääne-Austraalias on väga normaalsed hinnad veel, ütleme, et siin keskmine noor hobune, mis sa ostad oksjonilt, on seal $50,000. Et kui minna nüüd Gold Coastile ja Sydneyle, et siis seal on mitusada tuhat ja seal parimad müüvad miljon kuni 2 miljonit. Ja. Et oleneb nüüd, millises sugupuust need noored hobused pärit on. Ja. Kas sul on tulnud elu jooksul ette juhtumeid, kus sind või siis sinu lähedasi, kes tegelevad ka hobustega, on süüdistatud hobuste piinamises? Ei, ma isiklikult ei ole sellega kunagi kokku puutunud. Ma tean, et on hulk inimesi, kes arvavad, et see galopi võidusõidud on hobuste piinamine. Ilmselt peamiselt sellepärast, kuidas seal 100 meetrit ennem finiši joont joki neile paar korda piitsaga vastu tagumikku lööb. Kiiremaks, jah. Et tegelikult see kõik on hästi reguleeritud. On ainult teatud arv kordi joki võib hobust ennem finiši joont lüüa. Ja need piitsad, isegi kui sa seda piitsa endal vastu jalga lööd, ta teeb hästi tugeva plaksu
Et siis tegelikult, kui sa oled seal raja kõrval ja sa kuuled, kuidas need tšokid hobust seal nii-öelda piitsutavad, et siis see on väga kõva hääl, aga tegelikult hobune sellest haiget ei saa. Jaa. Et ma isegi olen nii-öelda, kui hobune hakkab vastu või on ju midagi valesti teinud, et siis sa kutsud teda korra pitsaga korrale, et ta nagu, mis see oli, aga et ma reaalselt talle ju väga haiget ei tee. Jaa. Ja see pitsaga ma ise töötasin farmis, siis ma sain ka proovida. Sellega on üks niisugune trikk, et võtad kätte ja siis kui sa kuidagi õigesti vibutad teda ja kui ta plaksub, kui see ots plaksub vastu lõpupoole kuidagi, et siis ta juba teeb räigelt kõva häält. Yeah. Et ma kujutan ette, et see hääl on see, mis võib-olla ehmatab isegi rohkem. Et hobusele haiget pitsaga teha, sa pead ikka väga kõvasti lööma ja ma tean, et on inimesi, kes arvavad, et see on hobuste piinamine ja üldse, et neid sunnitakse kiiresti jooksma ja kõik see, aga enda kogemusest, et mul on ka endal paar hobust, kellega ma ratsutan ja näiteks minugi hobune, ta tahab joosta, et ma pean teda väga tihti lihtsalt kõvasti tagasi hoidma, sest muidu ta lihtsalt tahaks minna ja jooksta nii kiiresti, kui ta saab. Ongi nii, et see on neil veres, et neile tegelikult meeldib. Ja need hobused, kes füüsiliselt ei suuda väga kiiresti joosta, et siis keegi näinud nüüd seal hullult ei hakka piitsutama, et kui neil ikkagi ei ole seda ability't, siis paar korda proovitakse ja siis nad ikkagi otsitakse neile uus kodu ja uus karjäär, et see ei ole nende jaoks. Aga mis karjäärid siis hobustel veel on, kui mitte võistlemine? Kas siis kuskil lastepargis laste sõidutamine või mis see teine variant siis on nende jaoks? Siin tavaliselt need galopihobused leiavad omale uue kodu siis hüppamises, väga tihti kolmevõistluses, lihtsalt inimeste lemmikloomadena. Siin on väga paljudel inimestel kodus hobused ja on ka lihtsalt lemmikloomad, et inimesed isegi ei ratsuta nendega midagi, et lihtsalt ongi lemmikloomad. Kuna siin perdis on väga lihtne hobust pidada, et sul on vaja natuke maad ja natuke rohtu ja et ei ole kliimast tulenevaid probleeme nagu Eestis, et sul peab olema korralik tall ja kõik võimalused, et hobust omada. Aga kas siin võib siis hobune lihtsalt lageda taeva all olla või? Jah. Et talvel natuke sajab, aga hobustel ei ole sellest midagi. Et tegelikult siin ju üldse külm ei ole. Jaa. Alates 2016. aastast korraldab Magic Millions, mis on siis võistlushobuste oksjon. Kõige rikkalikumat võidusõidupäeva, kus peaauhind on $10 miljonit. See võidusõit on põnev riigipööre nii Austraalia kui ka Queenslandi võidusõiduteostuse jaoks 10 miljonit. Mida summat? Kas sina jahid ka seda summat, Marge? Ma loodan, et ma kunagi kasvatan ise hobuse, kes siis vähemasti jookseb ühel Magic Millionsi reisil. Et see 10 miljoni reisi päev on siis Gold Coastil, et meil siin WA's on ka Magic Millionsi reisid, et siis on 2-aastaste hobuste reis ja 3-aastaste hobuste reis. Et ma loodan, et kunagi hobune, kelle mina olen üles kasvatanud, jookseb ühel nendest võistlustest. Et see oleks minu jaoks juba väga suur saavutus. Rääkimata võidlust. Jaa. Sa tegelesid Eestis hobustega ja sa tulid siia ja sa võtsid jälle hobused ette. Miks sa otsustasid teha sama asja, mis sa tegid Eestis? Ja kui ma esimest korda tulin, siis ma elasin üleval põhjas, et seal ei olnud võimalust hobuseid pidada, kuna seal on väga-väga kuum. Siis seal põhimõtteliselt hobuseid ei ole, ainult metsikud hobused on seal kõrbes. Neid me paar korda nägime, see oli väga äge. Aga kas hobune siis päriselt elab lihtsalt metsas või? Ja siin on nii-öelda Austraalia keskel, nii-öelda kus on kõrb. Seal on väga palju metsikuid hobuseid ja metsikuid kaamleid.
kas nad on ohtlikud ka inimesele? Ei ole. Ei ole? Okay. Aga siin nad üritavad seda numbrit kontrolli all hoida, kuna väidetavalt on liiga palju metsikuid hobuseid hetkel. Okay. Ja miks sa siis ikkagi otsustasid, et tegeleda sama asjaga või siis lihtsalt läks juhuse poolest nii, et... Ma 4 aastat üldse hobustega ei tegelenud ja siis läksin Eestisse 3 aastaks. Siis ma läksin lahku oma esimesest partnerist ja ma tegelikult üldse mõtlesin, mis nüüd edasi saab, et kas üldse minna Austraaliasse, võib-olla hoopis jääda Eestisse. Mul oli siis veel enda hobune Eestis alles, et võib-olla jääda üldse Eestisse. Aga siis ma ikkagi mõtlesin, et mul jäi siin asju lõpetamata, et ma tahtsin ikkagi proovida Perdis elada, kuna enne olin ainult elanud üleval nii-öelda kõrbes. Ja siis mu head Eesti tuttavad, et nemad elasid siin Perdis natukene väljas. Ja siis ma tulingi nendega koos tagasi ja kolisingi nende juurde natukeseks ja töötasin nende juures. Ja siis ma tutvusin ühe Eesti tüdrukuga siin, et ma ikkagi tahtsin ratsutama hakata jälle. Ehk siis tema pani tegelikult kuulutuse Facebooki eestlased Perdis, et ta otsis kedagi oma hobusega tegelema. Siis ma kohe kirjutasin talle, et jaa, et mina tahan. Kirjutasin, et mul on kogemus ja ma saan teda aidata tema hobusega. Siis me kohtusime ja me kohe saime väga headeks sõpradeks. Ja siis tema töötas siin Perdi lähedal ühes suures hobuse kasvanduses. Ja siis ta kohe sai mind ka sinna tööle. Et see oli minu kõige esimene kogemus. Oli natuke raske. Mul oli siuke tunne, et ma ei teagi hobustest midagi, kuna need galopisõidu hobused on väga erinevad teistest tõugudest siis. Et nad on väga ikkagi kuumad, ettearvamatud. Neid on võib-olla raskem lugeda, et sa pead kindlasti olema nendega rohkem valvev. Ja, et nad on teistsugused, kui mina olin ennem kokku puutunud, et nad on teine tõug. Kas sa kabjaga oled saanud? Ja, eks ikka olen siin ja Eestis ja mitu korda. Wow. Eritis ka ikkagi noorte hobustega tegeleda, et no, kas nad ei pane nii hullu litti, et nagu kukud täitsa pikali või nagu mul reaalselt, kui ma näen hobus, siis nad on nii suured. Ega nad ei taha sind lüüa. Kui nad löövad, et siis tavaliselt, kas nad kardavad, et meie teeme neile midagi halba või siis neile ei meeldi, mis me nendega teha tahame. Et näiteks mõnele ei meeldi, kui tuleb sepp ja tahab neil kappi värkida, et siis nad üritavad selgeks teha, et lihtsalt hoia eemale. Jaa. Aga üleüldiselt nad ei taha inimesi lüüa, et vahel see lihtsalt juhtub, kuna nad nii-öelda kaitsevad iseennast. Jaa. Introverdina sina, sa pigem ka mitte ei väldi, aga sotsiaalsed olukorrad ei ole nii meeldivad, kui on ekstravertide jaoks. Et kui sa introverdina tulid siia nüüd teist korda tagasi, siis kuidas see protsess välja nägi niimoodi, et sul polnud enam partnerid kõrval ja sa olid täiesti üksinda? Alguses oli raske, sest ma ei olnud harjunud ise otsuseid tegema. Et oligi alati ma nii-öelda jälgisin teda ja tegin kõike tema järgi. Et siis see andiski mulle tõuke, et ma pidin nüüd ise hakkama saama. Et ma alguses elasin Marianna ja Timo juures, et nemad olid mul siin 5 aastat või rohkem, et kõige suurem tugi, et selline oligi nagu Eesti pere siin, et käisin väga tihti neil külas ja tähistasime Eesti tähtpäevi, et nemad olid alati mul siin olemas. Tervitused neile, nii tore. Ja nüüd nad kolisid Eestisse umbes aasta aega tagasi ja neil on väike tütar. Palju õnne. Alguses sa said toetuda nende peale. Kuidas sa nüüd oled, kas sa oled nüüd üksik või sul on partner? Ja nüüd mul on partner, et Benniga me kohtusime 1,5 aastat tagasi.
et ma arvan, et nüüd on kõik, nüüd ma olen selle õige leidnud. Et võttis aega, aga nüüd on kõik hästi. Ben, mulle tundub, et see ei ole Eesti nimi. Kas sul on välismaa mees? Ja Ben on uusmeremaalane, et tema ema on Uus-Meremaal sündinud, aga tema isa oli Islandilt pärit. Ehk siis ta on selline isegi pool eurooplane. On ja pool eestlane tegelikult. Ja pool eestlane. Minu partner näeb ka väga islandane välja. Et päris paljud eestlased näevad tegelikult suht islandased välja. Nad lihtsalt ise ei tea seda. Kust selline valik? Kuidas sa leidsid ta? Me kohtusime ja meil oli kohe selline väga tugev klikk, et me oleme väga sarnased. Nii huvitav, sa ütled, et te olete sarnased, kuigi te olete täiesti erinevatest maailmanurkadest pärit. Kuidas teie kodune elu on? Meie jaoks on olnud hästi lihtne kokku elada, et me ei tunne üldse, et meil oleks kultuurilisi erinevusi. Et täiesti sulandume ühte, et ei ole üldse mitte mingeid selliseid probleeme. Jaa, nii hea. Minu üks suhe peabki lihtne olema ja üks suhe peabki lihtne olema. Ma olen täiesti nõus, et kui asi on liiga keeruline, siis järelikult vale koht. Ja täiesti nõustun. Ja kuidas sul eelmine suhe oli? Et ennem on olnud mõned sellised kiired suhted, et paar korda on olnud, et kõik on väga hästi, aga ei ole ikkagi päris õige. Et ma arvan, et ikkagi deep down ma teadsin, et ei ole õige, aga vahel üritad ikkagi üritad anda ennast parima, et annan ikkagi võimaluse. Ja. Aga siis ikkagi ei ole seda õiget tunnet, ei ole seda õiget klappi. Ja siis nüüd Beniga on kõik on väga hästi. Nii hea. Ja vahepeal, ma ei tea, kuidas sul on olnud, aga kui midagi otseselt halvasti ei ole, siis on eriti raske ära kaardistada, et tegelikult ei ole midagi valesti, miks peaks võib-olla tegema teise valiku. Ja täpselt. Need on need kõige raskemad. Ja. Ma pean sult küsima midagi. Ma olen terve aeg küsinud, issand jumal, tere hommikust. Mul on üks sõber ja see meesterahvas on sellise hästi huvitava analüüsivõimega. Nimelt on tema oma naiste kohtamisajalooga kogenud üht-teist ja see kogemus on loonud talle järgmise arvamuse naistest, kes tegelevad hobustega. Kui naine karjatab, ratsutab või huvitub kuidagi hobustest, siis need naised on ohtlikud. Tema meelest muidugi. Ta väitis, et kui naine taltsutab päev otsa karjamaal hobust, siis ta tuleb koju ja proovib meest ka taltsa saada. Et kui naine on harjunud sellega, et tema juhib, siis maru raske on talt seda pulti kätte saada. Mis sina sellest arvad? Ma arvan, et see mingil määral on ilmselt tõsi, et mul on ka väga strong mind, et ma jään endale väga tihti kindlaks ja ma üritan alati enda pointi ikkagi selgitada. Aga samas ma alati üritan mõista ka teist osapoolt, et ma alati kuulan teist arvamust ja mul ei ole alati õigus. Ja hea kuulda, et võib-olla natukene on selle taltsutamisega probleeme, aga sa suudad vaadata sellest kõrvale. Ja räägi, kuidas sul enda karjatamisega lood on? Kuidas sa ennast iga päev juhid, et paremini toime tulla? Või siis, kuidas sa enda energiat kaitsed, et introverdina ma olen teadlik, et peab tegelikult väga vaatama, kuhu ja kelle juurde satud selleks, et tunda ennast igapäevaselt hästi, et kas sul on ka? Ma arvan, et mul on
väga hea inimeste tunnetus, et ma näen nii-öelda inimesi läbi ja siis ma olen ennast ümbritsenud ainult nende inimestega, kellega ma tahan suhelda. Et selline väikene ringkond, kellega ma läbi käin. Sa tunnetad loomi hästi, sa tunnetad inimesi hästi. Kas sa pole mõelnud, äkki sul on mingi 6. võime või midagi niisugust erilisemat, mida võib-olla mul ei ole? Ma ei tea, aga nüüd ennast rohkem tundma õppides jah, ma arvan, et tänu sellele sisetundele olen ma jõudnud siia, kus ma olen, et see viib mind edasi. Et kui ma tunnen, et miski on õige või vale, et nüüd ma usaldan ennast rohkem, et võib-olla minevikus ma nii-öelda surusin seda alla, aga et nüüd ma jälgin enda sisetunnet. Kuidas sa õppisid enda sisetunnet rohkem usaldama? Minu jaoks on raske olnud teha otsuseid, et ma olen väga kalkuleeriv ja ma kunagi nii-öelda ei hüppa pea ees vette, et ma alati mõtlen läbi variant 1, 2, 3 ja 4, enam kui ma midagi otsustan. Et siis isegi kui ma hingest tean tegelikult, mis ma peaksin tegema, siis ikkagi ma pean käima läbi terve selle raja ja kõik asjad läbi kalkuleerima. Ja siis nüüd on see, et ma üritan rohkem kohe kuulata enda sisehäält, kui et lasta oma peal mõelda läbi need 100 mõtet ennem kui ma otsusele tulen. Jaa. Kus sa seda infot, kas sa lihtsalt elukogemusega tulnud või sa oled lugenud seda kuskilt või kus sinuni see info on tulnud, et võib-olla minna kohe ja usaldada enda sisetunnet otse teed pidi, kui et minna ringiga? Ma olen sellised kogemustest tulnud. Kas sul on olnud ebaõnnestumisi? Ja kuidas sa suhtud nendesse? Ikka on olnud ebaõnnestumisi, aga ma arvan, et igast situatsioonist on midagi õppida, et me peame ebaõnnestuma, et järgmine kord olla parem. Ja väga ilusti öeldud, väga ilusti öeldud. Mis on olnud sinu elus siuke suur murdepunkt, kus sa oled saanud tagasi vaadata ja mõelda, et jah, oli küll keeruline, võõras või mugavustsoonist väljas, aga nii hea, et niimoodi juhtus, sest et täna sa oled siin. Ma arvan, et see oligi siis, kui ma tulin Eestist üksinda tagasi ja pidin siin Perdis üksinda hakkama saama. Et see kindlasti lükkas mind oma comfort zone'ist välja. Et mul ei olnud enam kedagi, kelle järgi joosta, et ma pidin kõik oma otsused ja valikud ise tegema. Ise tegema ja on küll ja tutvuma uute inimestega ja otsima uut tööd ja ma vahetasin töökohti mitu korda, et ikkagi leida see õige asi, mis minule sobib. Ja kuidas olid need hetked, kui sa pidid ütlema kuskil töö juures, et kuulge, mulle ei sobi, kas sa läksid otse ja ütlesid, et sul ei sobi see töökoht selle töö pärast või siis sa keerutasid ennast kuidagi muud moodi sealt välja? Esimeses hobuse kasvanduses, kus ma olin 3 aastat vist, aga siis minu ülemuse ehk siis manager seal Tallis oli ühesõnaga minul ei sobinud enam temaga väga töötamine koos. Nagu temaga. Just temaga koos, et töö ise oli väga hea, mulle kõik meeldis, kõik oli super, aga selle inimesega oli lihtsalt keeruline koos töötada. Ma võib-olla ka tundsin, et ma natukene kasvasin välja sellest kohast, et ma tahtsin teha asju teistmoodi, aga temale ei meeldi, kui keegi tahtis teha asju uutmoodi, et ta oli väga oma reeglites kinni. Ja siis ma tegelikult omanikule esimest korda ei öelnudki,
et mille pärast ma ära lähen, ma ütlesin, et mul on lihtsalt vaja tiibu sirutada ja midagi muud proovida. Ja et ta sai sellest aru ja et me oleme siiamaani saame hästi läbi. Ja siis ma mõtlesingi tükk aega, mis ma siis nüüd teen, et ma läksin sealt niimoodi ära, et mul tegelikult ei olnud uut tööd. Ja siis ma teadsin ennem, et siis Austraalia East Coastil toimub hästi palju hobuste oksjoneid jaanuarist kuni juunini. Ja siis kogu aeg otsitakse sinna inimesi tööle ainult siis oksjonitele. Ja siis mul oli seal paar kontakti, kellele ma helistasin ja küsisin, et kas oleks võimalik sinna tööd saada. Ja siis see inimene leidis mulle ühe hobuse kasvanduse, mis siis on Sydney külje all. Ja siis ma sain nende juurde tööle siis ainult hobusemüükidele. Ehk siis ma elasin siin Perdis, aga siis nemad lennutasid mind, jaanuaris on esimene müük, lennutasid mind Gold Coastile 2 nädalaks ja siis seal jalutasin põhimõtteliselt hobuseid 2 nädalat. Ehk siis müükidele on see, et sa võtad hobuse boksist välja, tood selle klientide ette, paned hobuse õieti seisma, siis kliendid, treenerid, omanikud vaatavad hobuse üle ja siis tuleb kõndida nende ees ja siis kõnnid hobuse edasi-tagasi ja jätad jälle nende ette õiges asendis seisma. Ja siis viid oma hobuse boksi tagasi, võtad järgmise hobuse. Wow. Et seal on, Gold Coastil on siis üle 1000 hobuse koos seal, kes siis müüakse seal 4 päeva jooksul maha. Aga siis ennem seda nädala aega on siis nii-öelda inspektsionid, et treenerid vaatavad, valivad oma siis hobused välja, mida nad tahavad osta. Ja siis mu ülemus seal oli minuga väga rahul ja siis ta pakkus mulle tööd kõikideks järgnevateks müükideks ka. Ehk siis Gold Coastil ma tulin tagasi Perti paariks nädalaks ja siis juba paari nädala pärast lendasin Sydneysse. Peale seda oli Melbourne, Adelaide, tagasi Gold Coastile, et see oli väga, väga huvitav aeg. Ja kohtusin väga paljude nii-öelda suurte nimedega siin võidusõidu maailmas. Õigesti või? Hobuse õigesti seisma inimeste ette, kas tõesti asi on nii spetsiifiline, et hobune võib isegi õigesti seisma, et teda maha müüa? Jah. Wow. Et alati siis kliendid seisavad, sa pead hobuse alati panema seisma niimoodi, et kliendid näevad vasakut poolt hobust ja niimoodi, et kõik 4 jalga on nähtavad. Ehk siis kliendil peab olema nähtavus kõigile 4 jalale. Et üks jalg mingi väärakas lambist ei oleks salaja. ja seal nähtama. Okei. Väga hea kogemus tõepoolest. Kuidas nüüd on, kas enam ei tööta temaga? Siis lõppes see hooaeg ära juunis. Juunis ma tegin nendega viimase müügi. Ja siis ma tulin, siis ma mõtlesin, mis ma siis nüüd teen. Ja siis eelmine seal, kus Eesti Drug Pri töötas, et Pri ütles, et tule meile appi, et meil on ainult paar nädalat väga abi vaja, et neil oli vähe töötajaid. Ehk siis ma läksin oma vanasse töökohta siin Perdis tagasi, aitasin neid seal mõnda aega ja paarist nädalast sai aasta. Et tegin jälle aasta seal ja siis... Aga siis juba vahepeal ma kohtusin oma praeguse ülemusega. Et me saime väga hästi läbi ja siis ma tulin töölt ära ja siis tema üritas mulle pakkumist teha mitu korda, aga ma ei olnud kindel, kas ma tahan nii-öelda täiskohaga hobustega jälle töötada. Kuna
hobused on 24/7, et seal ei ole pausi. Ja nädalavahetused ja et sa pead olema pühendunud. Ja tema tahtis, et ma täiesti nii-öelda vaataksin kõige järgi, oleksin vastutav kõige eest. Siis ma mõtlesin väga pikalt, et kas see on ikkagi midagi, mida ma teha tahan. Ja mis pakkumine siis tal on, et nii, tule anna pühenduma elu minu hobustele, et mis raha ta sulle pakkus selle eest? Tal on väga suur nii-öelda siis kasvandusprogramm siin, et tal on 30 mära ja neil on kõigil varsad ja siis ta müüb neid varsasid ja tal on väga palju ka võistlushobuseid, kes siin igapäevaselt võistlevad. Ja siis ennem tal oli üks teine farm, kes nii-öelda vaatas tema hobuste järgi ja siis ta otsustas, et ta tahab minna välja nii-öelda iseenda nime alt ja tahab nii-öelda ise kõike teha, aga tal loomulikult on vaja inimest, kes seda teeks, kuna ta teab väga palju hobuste sugupuudest ja teab täpselt, mis talle meeldib ja mis talle ei meeldi hobuse juures, aga et ta nii-öelda ise ei oska nende eest hoolitseda. Ehk siis tal oli vaja kedagi, kes hobuste eest hoolitseb ja nii-öelda kogu seda programmi veab. Ja siis ta oli kuulnud kuskilt, keegi oli soovitanud, et mina olen nii-öelda vaba ja võib-olla oleksin huvitatud. Ja siis meil oli paar kokkusaamist temaga. Ja siis alguses ma kohe ei võtnud 100% seda vastu, et kõigepealt tal oli vaja abi, kuna tal on Adelaide'is on tal ka farm, et kõigepealt ma ütlesin, okei, et ma lähen sinna 3 nädalaks, aitan seal selle farmi järgi vaadata nii kaua, kuni manager oli puhkusel. Ja siis ta tuli ka sinna ja siis me otsustasime, et okei, et me tuleme Berti tagasi ja ma hakkan ja mina ja tema siis võtame kontrolli tema hobuste üle ja hakkame ise kõike tegema. Okei, ja kas see on siukene tunnipalk või on päevapalk või kas see on suht siuke spetsiifiline ala, et see ei ole nii, et seda saab igaüks teha ja see peab olema ikkagi su kogemus, peab ka makstud olema? Ja mul on aastapalk. Aastapalk, okei. Ehk siis ma saan iga nädal ma saan täpselt sama summa. Ja siis, kuna meil on siis nii-öelda off-season ja siis meil on väga busy season, et vahepeal ma teen väga palju tunde, et kui me valmistame noori hobuseid müügiks ette, siis on väga palju töötunde. Samamoodi, kui on varssumise hooaeg, siis on öösiti peab neil seal aitamas käima ja üleval olema ja siis tuleb väga palju tunde. Aga siis jällegistki 5 kuud märtsist kuni augustini on selline kerge aeg, et siis on põhimõtteliselt hommikul söödame ja üks kord nädalast käib sepp neil kapju tegemas ja vahel on nad seal mõned rohud, kui keegi on haige, aga et suhteliselt selline kerge aeg. Ehk siis meil on selline kokkulepe, et tunde ma ei loe, kuna see on kiirem aeg ja on rahulikum aeg. Et ta on väga-väga hea ülemus. Et ta on vanem Itaalia päritolu meesterahvas. Ja ta väga appreciated my tööd. Mu tööd. Ja hindab sinu tööd. Ja hindab mu tööd. Et meil on lihtsalt selline väga hea suhe. Et mina ei loe tunde, vahel ma teen väga palju rohkem, siis ma teen vähem, et lõpuks ikkagi see tuleb kõik kokku ja minu jaoks on see hobi ja töö koos, et ma täielikult naudin, mis ma teen ja ma hea meelega lähen koju ja olen veel mitu tundi arvutis ja otsime hobuseid, mida nagu osta ja et vahepeal ma tunnen, et nagu
ongi, et minu hobused on tema hobused on minu hobused. Ja lisaks ka minu hobused siis elavad tema juures, et temaga siis... Kas sa ostsid endale siin Austraalias ka hobused siis? Jah. Võistlushobune on mingi 50 000, siis mingi 30 000 ostsin endale hobuse või? Üks hobune umbes. Mul on koos ühe teise... Mul on nii-öelda partner siin, kellega me koos hobuseid kasvatame. Ehk siis meil on 3 mära ja need on kõik meil 50-50 ja siis samamoodi nende siis varsad. Et meie ostsime nad odavamalt, et seal 10 000 ja sest, et see hobune oli juba lõpetanud enda võistluskarjääri ja siis meie nii-öelda ostsime ta, et temaga paaritada, et temaga varssasi teha. Ehk siis... Niuke kaval lüke ja et saad sama sugupuusse, aga mitte sama. Ja. Muidu need hobused on ka väga-väga kallid, et märad siis, kes siin nii-öelda varssasi saavad iga aasta, et on ka väga kallid, et see hinnad on nii varieeruvad, et see nii oleneb, et kas mära on alles esimest aastat saab varsa või on juba mitu varsa olnud, kas ta on juba nii-öelda saanud varsa, kes on juba võitja, et mida nagu rohkem neil seal sugupuus on häid jooksjaid, seda siis kallimad nad on. Kas see oli sul siis selline investeerimisprojekt, et sa ostsid endale hobused või sa lihtsalt tahtsid too hetk, et sul oleks ka ikkagi oma hobune jälle? Minu esimene hobune siin oli väga noor, et tema ma nii-öelda päässin, sest et tal oli väga halb vigastus ja siis põhimõtteliselt ta taheti magama panna, aga ma arvasin, et ma suudan talle anda teise võimaluse. Kas sa suutsid? Jah, ja ta on mul olnud nüüd juba 5 aastat. Kas ta on siis nüüd täitsa vinks-vonks omadega? Ja nüüd tal on kõik hästi. Okay. Et tal oli kaela lülimurd. Et siis temast nii-öelda seal kaasanud saabred, et temast enam nii-öelda võistlushobust ei tule. Ja siis ma võtsin ta endale ja meil oli väga palju füsiot ja väga palju painutamist, et uuesti kõik lihased õieti tööle saada ta kaelas. Hobuse jooga, kuidas see välja näeb? Ütle midagi, ütle mingi väike näide. Näiteks tema puhul, et tema siis kaela lihased... Kuna tal see vigastus oli, ta kunagi väiksena oma nagu pead väga kõrgele ei tõstnud, kuna see tegi talle haiget. Aga siis hiljem, kui tal see vigastus ära paranes, siis tal kaelalihased olid väga nõrgad. Ja nagu valesti natuke kasvanud, et ta nagu füüsiliselt ei saanudki omal pead kõrgele tõsta ja ei saanud väga kaelast painutada. Ehk siis see füsio mees käis ja näitas meil harjutusi, mida temaga teha. Siis esimesed harjutused, kuna ta üldse ei tahtnud kaela painutada, lihtsalt ma pidin tal võtma keele suust välja ja siis lihtsalt niimoodi keelest natuke tõmbama ja lihtsalt et ta peab painutama. Wow. Ja siis hiljem oli niimoodi porganditega, et natukene ühele poole teisele poole. Okei. Ja kui praegu kuulaks seda näiteks ka üks hobuste sõber Eestis, siis kas sa motiveerid, et see palk on tasuv ja siia tulema tegelema hobustega, et kui siinne hobusesport on väga erinev Eestist, siis kas tasub tulla siia ja katsetama? Ja, ma arvan kindlasti, et hoopis teine maailm. Et väga huvitav. Isegi kui keegi on huvitatud, siis meie hakkame otsima uusi inimesi kuskil augustis-septembris, et meil on vaja kindlasti paart inimest juurde appi, kui meil märad hakkavad varssasi saama. Täpselt ilusti õige aeg praegu. Jah, et kellel on hobuse kogemus juba natuke olemas ja peamine on isegi see, et oleks lihtsalt tahtmine, et tahtmine viib edasi. Ja kindlasti, et ei tohi karta.
Kas su tööandja võiks pakkuda siukest sponsorlilaadsest asja ka, et näiteks kui keegi sulle kirjutab praegu Eestist, et äkki maksta kinni lennupiletid ja siis ta saaks tulla siia ja teha tema jaoks tööd aasta-2. Kas selline variant oleks ka võimalik? Meil oleks see, et see on rohkem hooajatöö, et kindlasti kui keegi oleks huvitatud, et tulla nüüd augustis, et siis meil oleks kindlasti tööd kuni märtsini ja siis meil tuleb selline vaikne aeg, kus meil ei ole väga vaja lisatöötajaid, aga ma arvan, et isegi see oleks päris hea, et tullagi esimesed 6-7 kuud, et sul on olemas koht, kus elada ja töö on olemas. Et ülemus pakuks siis elukohaga kohe, jah? Ja eriti kui veel on partner on näiteks rekkajuht, siis mul ülemus otsib praegu väga rekkajuhte, et seda enam, see oleks meile väga hea, et siis kombo, tavaliselt tüdrukud on hobustüdrukud, et siis tuleb meil hobuseid kasvatama ja mees saaks samal ajal rekkat sõita. Ja praegu sa oled seal 3 mehe ees, siis karjadad hobuseid, sõidad rekkat. Ei, mul on ülemusel on suur nii-öelda transpordifirma, et tal on umbes 50 veoautot vist seal. Aga praegu siin Austraalias on väga suur juhtide puudus. Et ta on juba kusjuures mu käest küsinud, et kas mul ei ole tuttavaid Eestis, kes tahaks tulla. Ja, mis pakkumine on selle rekkasõidule? Et kus ma sõitma pean ja kui pikad on päevad ja nagu mida ma vedama pean, hobuseid või? Ei, hobuseid vean mina. Okay. Et transpordifirma, tal on, nagu ma olen aru saanud, on väga palju erinevat tööd, et tal on suured rekkad, mis siis sõidavad üles põhja 3 treileriga kaevandustesse ja siis tal on ka väiksed rekkad, mis sõidavad igapäevaselt näiteks Kalgoorlisse, see on ainult Perdist, ma ei tea, 7-8 tundi sõitu. Igapäevaselt siis jah? Ja siis on ka täiesti Perdi siseseid, et on väikese rekkaga lihtsalt viia väikeseid. Ots jah. Ja mis see palk on? Kas sa oled kursis? Ma ei tea, ma ei ole küsinud, aga minust on üle 30 tunnis. Oleneb siis jah, et kas on pikamaa sõit või on lühikesemaa sõit. Jah, nad pakuvad suht hästi palka rekkajuhid, eriti kui on see M-kategooria siin, kus on see, et sa saad 3 vagunit panna lisaks MC. Juurde, see MC ja võt MC, see road train ehk siis teerong ja et nood saavad päris hästi palka. Ja mul endal on HR, et mina saan sõita sellist keskmist. Mul on ka HR ja mul on ka HR ja keskmisega saab ilusti sõita. Et jah, ma võin pakkuda mingi $45 tunnis äkki. $40 tunnis isegi. Praegu üritan meelde tuletada lihtsalt selleks motiveerida kedagi, et tõesti rekkajuhid saavad väga-väga head palka siin. Ja siin Perdis on natuke vähem, et kui minna üles põhja, siis on kindlasti palju rohkem. Ja see ongi pikamaa sõidnud rohkem, et nad saavad erinevaid allowance'id ka, et ongi, et kui sa pead olema 3 päeva sõidus, et siis sa saad seal ekstrat. Jaa. Naljakas on ainult see, et siin ei ole siukest puhkesüsteemi, nagu on Euroopas. Ma kunagi rääkisin rekkajuhi käest, ütles, et neil ei ole seda, et et sa pead 8 tundi sõidad ja et siis kindlasti sa pead puhkama 6 tundi. Et kui Euroopas kontrollitakse GPS-is seda reaalselt, et sa ei tohi sõita üle mingi teatud tunnimäära, siis siin ei ole piire ja osad panevad ikka korralikult hullu. Et see oli nüüd hästi huvitav. Ja ma ei teadnud ka, ma farmis seal igavusest heinapalli otsas küsisin küsimusi rekkajuhide käest tavaliselt. Jah. Minu vanakooli pere oli arvamusel, et mis sa arvad, et seal on muru rohelisem või et kas sinul oli ka taolist mentaliteeti, kui sa siia Austraaliasse tulid?
ei olnud vist väga, et ma arvan, et mu vanemad said kohe aru, et siin on head võimalused, et nii-öelda raha teenida. Eriti head võimalused on minule nüüd hobustega, kuna Eestis ma sellist tööd ei leiaks, selliseid võimalusi ei oleks. Eks vahel muidugi vanematel on raske võib-olla mõista, et miks ma ikkagi tahan siin elada. Et tema on ilmselt öelnud, et mina ei saan Eestis hakkama, kuidas siis sina ei saa. Ma kindlasti saaksin, saaksin Eestis hakkama, aga hetkel ma näen, et minu elu siin on parem kui see, mis ma Eestis võib-olla elaksin. Et ma kindlasti tunnen väga puudust oma perest, et see ongi ilmselt siin olemise just kõige raskem, et ei ole mu peret. Aga kõik ülejäänud asjad on hästi. Ja see on jälle see koht ka, et kas me elame selleks, et hakkama saada. Et me saame päris paljude asjadega elus hakkama, aga eesmärk ei ole ju hakkama saamine, et eesmärk on ikkagi õnnelik olemine ja elu elamine 100%. Et ma mäletan, ma sain farmis sitta visates hakkama, väga ilusti sain hakkama, aga ei viitsinud ja mõtlesin, et rekka lubade tegemine oleks palju põnevam lihtsalt selleks, et elu oleks huvitavam. Ja ma olen ka, et minu eriala puhul, et ma Eestis ei näe ennast väga töötamas hobustega. Jaa. Mis on su eesmärk? Mis sa mõtled, kas sa nüüd jäädki siia? Või sa ikkagi mingi aeg lähed Eestisse? Seda ma ei ole veel siiamaani otsustanud, et kõik kogu aeg küsivad ja ma olen alati öelnud, et ei tea, ei ole otsustanud ja ma arvan, et ma tahangi selle lahtiseks jätta. Et kunagi ei tea, mis juhtub ja mis tunne peale tuleb. Et ma kindlasti seda nii-öelda otsust ei tee veel niipea. Et ilmselt siit lahkumine läheb aina raskemaks, sest et mida kauem ma siin olen, seda rohkem kohustusi ma endale võtan. Aga ka need hobused, kes mul on, et mul on küll üks hobune, kes on nii-öelda mu lemmikloom siin, et temast oleks nii-öelda raske ta lihtsalt siia jätta. Aga teised on kõik nii-öelda investeering. Et kõik minu noored hobused ja märad, et kui ma peaksin ära minema, et siis on väga lihtne nad lihtsalt edasi müüa. Aga et praegu jah, kuna ma olen alati mõelnud, et lihtsalt palgatööga rikkaks ei saa, et siis ma ikkagi üritan ka kõrvalt enda asja teha. Ja samas see on ka põnev, et ise nii-öelda otsustada, millise täku juurde mu märad lähevad ja siis seda varssa näha ja see varss üles kasvatada ja see varss maha müüa ja siis loota, et ta hakkab võistlema ja võita. Et loodetavasti nüüd see aasta oli esimene aasta, kui ma enda noored hobust ära müüsin ja siis nüüd nad ongi läinud oma uute treenerite juurde, et nüüd järgmine aasta saab olema väga huvitav, et näha, kuidas nüüd läheb ja neile kaasa elada. Ja palju plekki tuleb. Miks sa arvad, et palgatööga rikkaks ei saa? Ma arvan, et peab tegema ikkagi midagi veel kõrvalt, et üritada veel rohkem saada. Et kas sinu investeeringud on kõik hobustes või sul on ka teisi investeeringuid? Minu isiklikud investeeringud on kõik minu hobustes ja minu partneri investeeringud on kõik krüptorahas. Ehk siis meil on natuke mõlemat. Jah, aga me võtame seda kui nii-öelda tiim, et see on meie asi. Ja Bennil siis veab, et sina oled tema tagala praegust, krüpto on nii kurb hetkes tänases momendis. Tal on kõik hästi. Et ta on väga pühendunud ja väga jälgib kuhu, mis ja kus,
kas ta tegeleb tal kaevandamisega ka? siiamaani on kõik hästi. Kas ta tegeleb krüptokaevandamisega ka või ta lihtsalt investeerib? Ta investeerib. Okei. Väga hea kuulda, et te proovite finantsiliselt vaadata natukene laiemalt seda maailma. Kas hobused on hea investeering? Kas mina kui tavainimene mõtlen, et nii, mul on plekk jään üle, et kas mina saan kuidagi investeerida hobustesse, välja arvatud see hasartmängu ala, et see on veits niisugune ohtlik või siis see ongi see võimalus, kuhu investeerida? Te veed suhtad alati väga suure riski hobustega, et isegi see, kui mina nüüd kasvatan mõnda hobust, et seal on nii palju asju, mis võivad valesti minna, et põhimõtteliselt üks päev sul on hobune ja teine päev sul ei ole hobust. Et minu noored siis varsad on küll kindlustatud, ehk siis ma olen natukene kindlustanud enda tagal, et kui midagi läheb valesti, et neil on vigastus või midagi juhtub, et siis ma ikkagi saan oma natuke raha tagasi sealt. Kas sa maksad siis kuumaksu kuskile see on aastane hobusekindlustus. Okay. Ja siis see ka katab, kui neil on mingi elu ähvardav operatsioon, et siis ka katab operatsiooni. Et nüüd oligi ja mul on siin üks võistlushobune, ehk siis ta võistleb praegu, aga temal noorena ta vigastas oma jalga Koplis ja tal oli vaja operatsiooni. Et siis oligi väga hea, et ta oli kindlustatud ja siis see 8000 operatsiooniraha kindlustus hüvitas. Hüvitas ära, jah. Väga hea kuulda ja. Aga et nüüd mina kasvatangi enda noori hobuseid nii-öelda müügi jaoks, et ma ise ei taha neid siin nii-öelda võistlema saata, kuna see on väga-väga kallis. Need treeneri päevane tasu, siis et treenida hobust on siin kuskil 80-90-100 taala päevas. Wow. Oleneb, millise treeneri juurde sa lähed. Kas ta treenib paar tundi hobust siis? Iga hobune tavaliselt treenib hommikul pool tundi. Aga seal on väga palju teisi asju, et nende järgi vaadatakse väga hästi, et neil käivad samamoodi massöörid ja sepad ja käivad solaariumis ja käivad ujumas. Solaariumis? Et D-vitamiini siis imendada või mis asja? Kuum on hea nende lihastele. Ossaraks, ma tahaks hobuse solaariumit näha, kas see on nagu tuba siis või? See on selline hästi suur lamp üleval lael ja sa paned hobuse sinna alla seisma. Tundub päris mõnna. Et nende eest hoolitsetakse väga hästi. Et vahel me siin jätame, et me hobused elavad paremini kui me ise. Et kõik tehakse ette taha ära. Kui kunagi siin aegu tagasi hobused tegid töid meie jaoks, siis nüüd ainult meie hoolitseme nende eest. Jaa. Kas sul on unistusi? Milline on sinu näiteks kõige suurem unistus? Ma arvan, et minu kõige suurem unistus on juba täitunud, et ma otsisin enda kõrvale seda õiget inimest ja nüüd ma olen ta leidnud, et see on juba täitunud. Nüüd järgmine samm on ilmselt, et siia hobuste juurde tulles, et ma üritan ikkagi kasvatada ühe hea hobuse, et oleks kohe selline hea hobune, kes võidab siin mitu võistlust ja nii-öelda saaksin olla uhke ema, uhke hobuse ema. Ja palju õnne sulle, et sa oled oma suhtes leidnud enda ellu paarilise, kellega seda elu koos elada. Ja ma usun, et su hobune hakkab tooma õnne ja edu ja raha. Mis on sinu elu filosoofia? Kõige tugevam väärtus, mida sa oled kandnud ja mille järgi sa oled elanud
et kas see on mingi tsitaat või see on mingi mõte või see on mingi tunne, mida sa tahaksid kogeda? Ja, et ma arvan, minu jaoks ongi see, et kõike teha hingega, et tuleb oma hing sinna sisse panna ja olla pühendunud, anda endast parim. Ja anda endast parim, see on tõesti väga hea. Sest et räägid. Siin Austraalias me tihti kuuleme, et mis mulle üldse ei meeldi, kui inimesed ütlevad, she'll be alright. Ja mulle see üldse ei meeldi, et ei ole. Sa pead ikkagi andma endast kõik, et oleks asi õige, mitte lihtsalt jäädma lootma või siuke poolkõva asi, et see käib küll. Ja, et ja sealt tuleb anna endast kõik. Täiega, sealt tuleb see hobuse karjataja, taltsutaja naise vaim välja, et kõik peab olema kontrolli all mingil määral. Ja mu ülemus teeb siin ka vahel nalja, et ma olen kontrolli freak. Aga heas mõttes, et ma saan, et teevad nalja, aga samas on see tõsi, et ikkagi ei saa jätta asju juhuse oleks, et meist ikkagi oleneb väga palju. Ja, on küll täiega. Kas endal pole vahepeal raske kontrollfriik olla? On. Vahepeal ajab hulluks, et vahet ei ole, sa ei pea ju täna seda lõpetama ja homme on ka päev aga ei saa niimoodi jätta. On ja. Ja mul tuleb ka seda, mul peres viskab seda, mul ema on siukene hullumeelne ja siis ma olen üritanud siukest nagu, ma olen üritanud kirve sinna vahele lüüa, et mitte edasi kanda seda, sest et see on vahest teinekord ikka väga, väga keeruline. Ma olen ka juba tuleb mu emast veits, et emaga siuke, et ikkagi kõik asjad peavad olema korras ja joone peal, et ei hüppa ühest kohast teise ja et lõpetad ühe asja ära ja et peab ikka asjad olema kontrolli all. Ja kuidas teil üldse on generatsioonide vaheline niuke emaga suhtlus, et kas sa tunnetad seda ja kuidas teil on omavaheline läbisaamine? Ma arvan, me saame paremini läbi nüüd, kui ma ei ole igapäevaselt kodus, et me oleme nüüd väga lähedased, et me räägime iga nädalavahetus ja et kui ma käin Eestis, et siis ma olengi terve selle aja põhimõtteliselt kodus ja et vähem mõtlengi emale, et me näeme võib-olla nüüd tänu koroonale ei ole saanud Eestis käia, aga muidu ma olen eelnevalt käinud aastas korra Eestis ja korraga olnud 6 aega või umbes niimoodi. Et siis ütlesingi emale, et tegelikult see oli ennem koroonat, et me näeme võib-olla rohkem kui mõned teised pered, kes üks pere elab Tallinnas, teine pere elab Võrus, et siis tegelikult kui palju need pered ikka näevad üksteist või vanemad näevad oma lapsi. Et võib-olla jõulud ja mõned sünnipäevad, aga tegelikult ei ju veedeta väga palju aega koos. Et kui mina lähen Eestisse 6 ajaks, siis ma olen põhimõtteliselt iga päev emaga koos. Ja. Isaga samamoodi. On ja see läbisaamise küsimus on ka, ma ise tundsin ka, et ma olen enda emaga parim sõbranna siis, kui ma temaga koos ei ela. Et ma saan nii hästi läbi siis, kui ma temaga koos ei ela, aga kui ma täitsa koos elasin taga, muidugi ma olin noor ka, siis võib-olla ei mõistnud nii hästi täpselt. Et siis see asi nii lilleline ei olnud. Aga suur aitäh, Marge, tulemast ja aitäh kuulajatele, et te kuulasite selle saate ära. Ning me jätame alla informatsiooni Marge kontaktidest kindlasti ja tšau, olge paid. Aitäh kuulamast. Aitäh sulle. Aitäh, et sa kuulasid saate lõpuni. Inimeste lood on kõige kaasahaarevamad. Nende käigus vahelduv informatsioon on aga fenomenaalne. Mega vahva oleks, kui sina, kallis kuulaja, tuleksid ja paotaksid meile salaja siseinfot. Ära muretse, ma ei räägi kellegile. Kui sa tead kedagi, kellel on olnud vahva elukogemus, kes on sulle kuidagi silma jäänud või kui ta on lihtsalt laheda jutuga, siis tule ja räägi temast meile.
kõik inimesed on erilised ja tõepoolest ka ainult heast jutust piisab. Me ei loo siin saates piire ehk aita meid sellega, kui pakud kedagi või kas või iseennast. Kui aga tunned, et sulle kuulamisest piisab, siis tea, et sa oled äärmiselt hinnatud. Küll aga mainin, et kui sa tahad meid toetada, siis sul on selleks võimalus. Patreon.com on internetikeskkond, kus sa saad meid toetada rahaliselt. Ja kuumakse on vaid 3 eurot ehk $5 kuus. Ja kuigi summa tundub hädine, siis meie jaoks ei ole see lihtsalt raha. Sinu toetus tähendab meile tervet maailma ja selle rahaga aitad sa tasuda meie stuudio renditasu. Mine vaata lähemalt patreon.com/Tairi Kaarna saade. Davai, tšau, ole pai!